Bako svudi kako nešto civa, približi ovo što civa ljeđo. Che malo ti chiamo da pezzo, ciao. Ja pojď. Ja će bolje još za cijelu spijesu leštrocu. 100 metri ga je voda. Još je lokoća, ćo. Onako cajimo, najde. Evo bako svidi što se snima. Nemaš te zubima noge. Ajde, spremni! Drži ovo, ugasi. Nema ništa vidite. A je ih možda kil. Ovo je za sidro sad bilo ćo. Ovo još jedno sidro. Čekaj. Stoj. Ajde, ima ih poka šetica, ajde. Ima nešto, ajde. Samo sipaj zajeba. Ima ih, ima, ajde, kašeta će ih biti, ajde. Ali i bižu, ćo, dosta i bižu. Došao je. O, bijelu, bijelu, ajde. A baku se došao po frigano.
kako je na mesi, ja? A zube mi će. Mogaš si pive dobiti. Jebem te život. Samo oni si razbijenu kašetu. Šta se puka iglu, šta se? A nisam puka iglu, nego je puka Jel? A, Čemu oni si razbijenu kašetu za nego zdrav. a čo su do samo ono, če je znam? Sad je gotovo. Puna uzor kašeta je bogat, ja? Banda ne skrivaj, da što se kriva. Da se to razmila uvek. Stavi kašetu prema, stavi kašetu, pokri to prema. Ovo će bogate, če će biti izve bogate? A je, ja se ništa ne smije. Očevidnik, još ona škatula za očevidnik. Sad nude noj stik na web. Za očevidnika ja nemu pa sad one laptop. Jer ja mogu preko toga stika za internet upustiti. Ja mislim da bi... To je no USB. Ja mislim da bi moga. Treba ki... Ajde pa ćeš ono vidjeti gori jer noć ova ljubav više. Ovo je veliko. Doni se jedan iPhone takav si isti. A nema ga uno to. Pa ćeš vidjeti čova ljubav. Ćemo bude dviju ženti, ja. Ali ovo ti debeli konvaci. Aj daj, ne, sad ću se sad zajebovati, to samo štrocati i tja. Možeš štrocati, ja. A još je jedna muža. To je to, ne trebaš, a? Ovo ćemo to još vidjeti. Ovo je debeli konvaci, ovo brate. Što si je? Moramo puškolja. Daj Bartolini. Kod davno koga, Elis? Daj Ivca Bartolini. Kao ovo baku cvide. Da je bude cijela, ovo je jače nego ovaj. Na mulu ga se penzioneri skupu. Jel na 9, da. 3, 4, 5, 6, 8, 9. 9, cijela... Smo mogli novu na ovaj mačitu. Šta ti je pa? 9. Jeben. Cijela puta. Možda na Liverpool. Gdje je popije poša, gdje je poša? Žavši. Če? Šta ste zadili, če? A jebi ga. Rekli smo Bakucu, dva paša, ali 10 paša smo rasporili. Zvome bak. Jel? Zvome tamo. A pun porto. Ovo je samo ovako boje najbolje bilo oštro, zato vrijediti i tja. I to je, Boga daj, često visoko tako. A ne, znaš da smo to zamuljali, da si mu ostavi posla, a i ne znaš še. Pa što ne sigurno babuš ti namo je, a vidi da ga je čuti namo jedan. Mene čuj, mene. Sad je, evo ti. A noća malo je oslavila mrža. Ne, gnjile. Ma ovo je Gnjile. gnjile. Ima ga sa krpa, sa Poirot ga sa krpa. A reka da je gnjile, da to mora naručiti novi. Pa, što moramo to sutra poći, moramo naravno. Prevormati. Ovo je zgnjile. Ovo ćemo se namiri lanac. Mavre, balna, lanac, mavra, lamo riva glova. Papi zove, vidi. Halo? Darko, če? Ni Bakus nauči. Drugi je način. 9, od tebe ljudi 11, 2 za naše. Kaj je vlasnik, neka ima to na brodu koji... I, možda pomoća kontrola, ne dođe neki kurac nador. Znaš kako je moćno, Da ti je novo, da koran traje. A pogledaj što je namo zid izbušila, pogledaj više. Viš? Nemoj mi ovaj zub snima. Ne otvaraj usta. Nemoj mi ovaj zub snima. More bez problema. No to biti more bez problema. Ja još kao imaš uoštri meci. Ovo Na puntu. Še, ovi. Ti na puntu. Ovo što je kako je ovo opasno šović.